Hello family members, welcome back once again. Sobse age Isor ke thanks di ase, aru secondly ami apni khan ke thanks janai di ase ki apni khan pra ami khan apni khan ke modot manga nishina apni khan pra moikhan ke bishi support kurise, aru bishi ami khan ke modot kuri kena aha toh hoile toh apni khan ke bishi dangor thanks di ase koi kena apni khan ke janai di ase. Aji yate ahi kena ase ami khan last time, last video te ami khan update dia nishina ami khan la grandma opor te video loi kena aha nishina tai laga etu amount kiman ahishe aro kinika hoishe, kinika ahishe, etu khan update dibole, ground report lobole karne apni khan ke report etu apni khan ke dibole karne etia yate ama lote ahi kena ase. To koa nishina moi last time te bi apni khan ke etu koi kena ase, hoile bi aji bi apni khan ke kobole mon jai thaka toh hoile toh ami khan la grandma toh hoile toh tai etia cancer hoi jai kena tai bishi dukh pai ase, aro ena kurina tai laga treatment tu jai ase, jai ase, aro kiman jabo, iman poisa toh hoile toh ek bar te, ek din te 40, 50,000 enika jai ase, ena kurina bishi dukh pai kena ase. Aro tai ekla para toh napara hoi jai kena apni khan la osor te ahishe. Etu nishina apni khan para modot kurise, apni khan para support kurise. Toh apni khan para modot kura toh hoile toh kiman ahishe koile toh moi apni khan ke koi dibo, hoile bi first apni khan ke bishi thanks di ase de, apni khan para enika modot kuri kena aha karne bishi dangor thanks di ase. Isor he apni khan ke bless kuribole dibo koi kena first etu koi ase. Aro etia toh amount hoile toh 41,380 something ahishe, hoile bi moikhan round figure kuribo nimite 41,500 kuri kena etu ami khan laga, apni khan dia la poisa tu etu ase, toh 41,500 amount for round figure kuri kena ami khan laga ama ke pohonchai di ase kuri kena etu bi apni khan ke janai di ase. Toh ama etu tu hoile toh ami khan la yate viewers khan, ami khan laga subscribers tai khan para apni ke morom kura karne ek bar hoile bi dawai ekta hoile bi kini bole, kini kena apni laga gao ek din hoile bi aram pabo nimite tai khan para apni khan ke, apni ke modot kuri kena di ase. To etu bhal jaga te use kuri aro dawai, bhal dawai cholabi koi kena etu bi koi di ase. Aro moikhan la viewers khan ke apni bi apni laga kinika tai khan ke thanks janai dibo na kinika apni laga ekta duita hoile bi words tai khan ke janai di. Bishi khushi ase. Aro etu ami laga nati Bizo aro etu brother Okito duijon bi, tai duijon laga kiman time busy thakile bi tai duijon laga time tu philai kena enika moi laga bimar, moi laga dukh tu morom kuri kena ahi kena enika sai dia karne bishi tai duijon ke bi, poila tai duijon ke bi bishi thanks di ase. Aro sobse age te tai duijon laga family members kiman ase etu khan para tai duijon para video banai te sai kena ami ke morom kuri kena apni khan para prarthana para financially phane kiman moi ke modot dise, ami ke bi etu ekbar etu chemotherapy kuribole para ekta dia toh bishi thanks ase. Aro apni khan para etu dia toh kitia bi eni nohobo. Moi prarthana kuri di ase, Isor para apni khan ke aro bi etu tate overflow kuri kena bountifully apni khan ke blessing kuri dibo. Aro moi hodai apni khan laga prarthana, moi laga prarthana para bi apni khan ke yad kuribo, apni khan bi apni khan laga prarthana para moi ke yad kuri thakibi. Aro bishi thanks ase. Aji toh apni khan laga morom para ami bi moi laga jan tu bachabole paribo koi kena ami bishi thanks ase. Aro Isor ke bi apni khan karne prarthana kuri di ase. Bishi thank you. To guys, apni khan ke bishi dangor thanks di ase. Apni khan para iman tak modot kuri kena aise. Aro etu nishina aro age te bi kunba ami khan la video loi kena aise koile enika modot kuri dibi koina apni khan ke request kuri ase aro thanks bi janai di ase. Kiman jun para tai ke modot kurise, etu apni khan eni phela nai, eni waste kura nai, hoile bi etu Isor ke dhar dia nishina apni khan etu bhabi lobi, Isor ke dise koi kena bhabi lobi. Ena hoina Isor he apni khan ke bless kuribole dibo koina apni khan la prarthana etu rakhi di ase. To tai laga treatment toh hoile toh etia aro shuru kuri kena jai ase, under treatment te ase. Etia tai ghor te ahi kena bohi ase, hoile bi treatment toh aro jabole ase, jai ase. Etu karne prarthana te tai ke modot kuri dibi koina etu bi apni khan ke janai di ase. To aji laga video yate end kuri ase. Thank you so much and may God bless you all. Have a good day.